Kardom Karbi solangdo arat kedo-an aphan, arnivang nanglitum kachinghon pen nelitum Doctor Solomon Engleng labangso channel nangkelangdunver akorte ingjir kedo-an aphan nelitum ahin pen suri suri akardom ponlo. Lapen komane abang labangso channel jongsi nanglitum kachiniji ninghang pulo tangte, arnivang sitame prekjam prekjam alam, atomo, alun nangtum kachiniji ninghang pulo tangte, labangso channel ka-subscribe kre abang aning sitame nanglitum subscribe non, nelitum a-channel ahin pen prekjam prekjam achatai nelitum nangvanpipo. Non bikhekoi labangso channel along neli karjap pon ke lapu henlo je PGR, VGR labangso alam aputhak kopi apotsi eviction sedet, labangso aputhak lapu chinghon asar pen kachingki kachethanji si vanglo. Lasi alangli komatne aphan ning kangsamse kedo pensi ka-eviction se ma ba kopi ma alangli kaningjeji do tahai apotsi alangliphan neli arju ponpo. Tangte akehai, ilitum achatai pen PGR, VGR non eviction sedet Bihari atum aphan, labangso aputhak nangli ahin pen pine nangli ning kadautdun pen nangli kaningjeji dun labangso. Lake do kali, do okhangjang lo, langdam pulote hedi. Le pudamji alam abangke lapuson lo, do pu nangkok abangke. Council asor, council anghoi along kangni prong akethe keding atum aphan kele kachethan mo vedale hedi. Te to halatum ke eviction nangji atum pulo eviction sedet pusi ilitum rat atum pu nangji mati. Anke itum akipu abangke chokprik jam apotsi council asor taisi abangke pilo khei aphansi nang suspect rong lo. Langdam pulo tangte. Isi abangke pilo ASDC a-leader la Jokson Bey hedi. Alanglitum halabangso ahut, alanglitum labangso program ke-en pen labangso PGR, VGR alam aputhak alangtum kachisong dam ahut pen amat alangtum kopine alangtum Bihari atum akhei jeng pen charvo lo, chingchek lo, amatsi la alangtum labangso lang ke pilo ka-protest dam ahut alangtum areng ahuso lo. Anke rat atum ke halabangso alam aputhak ke lake Karbi ante Karbi pu kamatha ajoine si dak ke BJP ave, Congress ave, alangtum ASDC lapen CPML lapen pilo APHLC. Khei anke dak ke thurdun pak si chisong lo mati. Laso kachisong thurpak pen ajoine amatsi si ke council asor ta asap oke ilitum aphan nangkachini ajoine ba alangtum ta khei chinghon pen ajoine si eviction notice abang pipo pu halabangso arni pilo sar Tuliram atum ta chechak lo mati. Aphi alangli pilo Jokson Bey kaningje thu abangke, lake netum akam, anuthu nangkehumdun pu, apak si alangli kaningje thu inut a-leader lapen inut akethe kere abang pusi rat ke alangliphan chokha abang dolo seta dunnak lo, ning apoise ajat pinak ke. Hajai Kathar aphan charli apak charli. Bari asahap ason, basahap atum ko bir si kevang tangho. Tai chekok pame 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 si kevang tangho. Anuthu nangkehumdunji aphan pu. Anuthu kehumji aphan theklor pu asonte halabangso areng keso ahut pen rat solangdo arat thurdun pak Karbi ante Karbi pu kachisong ke kedodun sale vedetlo, kachisongdun sale vedetlo. Halabangso pen apotsi isi abangke non kopi apotsi rat atum ke keri plaklo. Leader atum nangchongthui tanglo pu chini. Neli akani kongko ta puver lake. Rat atum aphan leader atum nangchongthui tanglo pu abangke chini. Kopisi kaningje nanglang alangli inut a-leader. Halabangso arni penang amuluk atum dak ke ASDC alam vangve, nane CPML alam vangve, nane Congress alam vangve, nane APHLC alam vangve, nane BJP alam vangve si rat thurpak si chisong lo mati di. Ke laso pen aphi alangli kopisi lahai alam nangkepaklang thu nanglang ma. Mane Jokson Bey abang kepu thu ke anuthu nanghumdun pu jalo bo. Oh, lapuson si ako theklonglo ke a-clip jongsi kali pote mo a-clip ta neli nangpaklang pon-ikji hedi. Alangli ningjevek. Lapu pulo tangte anke lake ali sab telo rat atum abangke alanglitum ASDC, ASDC atum si keklem, netum ASDC atum anvet puson si chepaklang nangnak. Lapu poti ASDC amonit kavelo non apor ke ahok alam abangke. Hala labangso lo thurdun pak abangke PGR, VGR, Karbi anghoi, Karbi ahem, Karbi Anglong, Karbi alongri pu kachinghon do jone si rat kadokave ke puta chipupe, puta chipupe, khei te khei Karbi Anglong. Apotsi Karbi Anglong ke pektar bor-i. Te lapen anpar nangli ning kephophe nangli dolang ma? Ba rat atum kosonsi kacheto nangji labangso aputhak ko nangli kepuji nangli ning hang do ma? Nang. Do. Do theke kopilema neli ta inut arong aso chot mati di. Ta rong aso ta ning do ingthin do apot ke ining ingthin abang chekhang un-edetlo hedi. Lasi labangso alam aputhak ke neli abangke pesi kaphe ta dode katherak ta dode kaphe kopilema, tertora ta kaphere korak ta kaphere. Lasi neli pudamji abangke lahelo, avedet nata pilo kachephe dam do. Dei, avedet pulo tangte koson penlo. Lapen ako kepadoji aphan pu ningje thura mo iphan abang monit atum lapuson dan nata kematha seta lahai pen neli mut chedong prat si pholing papa pho nang seta neli ningjedetpo dei non apor. Jasemet abangke neli ke arni kongko pen ningje. La rong asar pu atum, latum ke ante neli kepudamji abangke la PGR, VGR alongle alam chesongdun nodak ma. Lapen atum kopine chesongdun kertang pu ason do ma. Neli lason ta arju ingtungduk lapen recho itum no Karbi Anglong itum Karbi arecho dolo. Alangli ta labangso PGR, VGR alongle alam aputhak lam ithibak chepaklangdunte mesenji ma pusi neli matha. Bonsita kopine chepaklangdun kertang angdeng do ma lapen longle pu angdeng dolo lo ho. Neli alanglitum aphanta arju ingtungpik neli rong aso chot setame. Neli pudamji abangke anuttin ta labangso PGR, VGR, Karbi Anglong, Karbi akhei, Karbi ahem arilong nangkedo thibak keche kebe. Bihari akhei, Bengali akhei atum aphan kiplungjui nangji si aron do binong le putangte, ili Karbi arong arup arong asar, arup asar atum, alanglitum ta mekar mithur atum aphan lason chetoidun ra da chesongdun nangji, klem nangji pura. Rong arong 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 Karbi arong asar an gaonbura an atum chingvai ra labangso PGR, VGR alam aputhak council asor aphanta chesong te council asor keprapjin pen labangso eviction ji aphan abangke alangtum joi muchotpo. Neli pudamji abangke political pu political aphan cholangding le pute lake khei alongri si lake virbompo. Neli pudamji abangke Karbi te Karbi le putangte nangthur non rong asar pen chinglok rong asar pen nangpangcheng non mekar aso atum ke keprapdunpikji alam lo, ke kethurdun karjangdunpikji alam lo. Non ke neli lapuson alam aputhak abangke nahok nahok arong asar arup asar atum ta sar amei ke bi-o setame la longri longpat ahoi adui lapen ejo labang ilitum alongle phelang nangkedo thip atum aphan kiplung nangji pu avarsai kachingvai chingsai ke avedet neli theklongledet. Lasi alangtum klem kertang ma mante keklemdundeji si kedap chot ma. Koson lo ne, si alangtum tong longri chinghon arlo ma, mate kachinghon hedetlo ma. Mane neli kachinghon do pu kelang naman chini hinte kopichot si nangbar bedan ma pusi neli karju ingtung ra tiktik labangso alam aputhak lo. Lasi neli abangke pini pilo ma ning ke-oi dokok atheke, pilo PGR, VGR alongle lapen itum Karbi Karbak atum ahem arir alongle phelang kedo pithip, kedo pithip ta do-olang mati di. Halahai kejok van nangji le pute khei kachingrum kejoi keke, pilo ma Karbi ante Karbi bo chingrum kejoi keke rong asar pen nangklunglin te prapjin lake. To, tangte pini labangso pi apotsi Karbi Anglong alongle along keche kebe atum nangkedo aputhak ke eviction sedet, PGR, VGR along ke eviction sedet aputhak ke nanglitum klardak pen alamthe abangke nanglitum chinilo, lasi nanglitum labangso alam le nanglitum rat atum ke ingkrung non lapen ingsai non. Nanglitum ke la